C'est incroyable ce que t'as grandi, hein. L'année dernière, t'étais aussi grand que moi, et puis là, tu me dépasses d'une tête. Bah, t'es pas très grande aussi. Bah, attends, je suis pas une naine non plus, hein. C'est bizarre, c'était long aussi. Tu fais du sport? Du sport? Oui. Tu plaisantes? Même cette tête au frais, tu vois. C'est vachement joli le cadeau que t'as acheté à papa. Tu me diras combien je te dois? Et à qui tu les racontes, tes histoires? Bah, à personne. Si t'étais amoureux, tu me le dirais? Ça te regarde pas. Bon, allez, t'es amoureux? Bon alors, tu me dis, comment elle s'appelle? Tu sais que t'es chiante, toi. Elle s'appelle Céleste. Céleste. C'est joli. C'est très joli, même. Et elle t'aime? Bah, je sais pas. Comment ça, tu sais pas? Tu lui as pas demandé? Tu lui as rien dit? Non, mais ça se fait pas comme ça, hein. Bah, t'es con, qu'est-ce que t'attends de te la faire piquer? Si tu crois que c'est facile. Bah, c'est facile pour personne. De toute façon, elle va se foutre de moi. Bah peut-être, mais peut-être pas, peut-être qu'elle attend que ça. On va s'asseoir. Non, tu vas pas être comme tous ces mecs. Je te jure, s'il y en avait un qui pouvait se lancer, je crois que j'en verrais pas chier. Qu'est-ce qu'il y a? T'es amoureux. Mon petit frère, t'es amoureux. Oh, t'es chiant, hein. Tu vois, on peut jamais rien te dire. Non, mais arrête, je me moque pas, je trouve ça bien, je trouve ça très bien, même. J'y arriverai jamais. Mais si, dis-lui ce qui te passe par la tête, c'est tout. Je te dis que je pourrais pas. Mais arrête, tu pourras. Je suis sûre que t'en meurs d'envie. Putain, on a qu'à essayer. Imagine que je suis Céleste. Je te dis d'imaginer. Bah oui, mais là... Bah quoi, là? Bah avec moi, tu prends aucun risque, hein. Bon, allez, on y va. Bon. Céleste, je t'aime. C'est bien. C'est bien, mais c'est un peu court, non? Ah bon? Mais attends, je t'aime. C'est quand même une sacrée nouvelle, non? Faut pas que ça tombe comme un cheveu sur la soupe. Faut que tu la prépares, et puis une fois qu'elle est prête, paf, tu lui dis en conclusion. Ah, tu crois? Bah ouais. Et je lui dis quoi avant? Bah, je sais pas, moi, tu lui parles d'elle, de toi, de ce que t'aimes chez elle. Et puis si elle part, je suis pas comme un con. Ah ouais, mais ça, c'est le risque, mais bon, t'en mourras pas, hein. Bon, allez, on y retourne. Tu veux me prendre la main? Ça va pas. Attends, mais moi, j'ai ça, c'est pour t'aider, hein. Non, c'est pas ça, mais je préfère essayer ça. Céleste, je voulais te parler, mais c'est pas évident. C'est pas évident parce que j'ai pas l'habitude. Céleste, je t'aime. Développe. Non, mais comment tu veux que je développe là si tu parles tout le temps? Bon, bah d'accord. Excuse-moi, je me tais. Merci. Céleste, tu crois sûrement que la première fois qu'on s'est rencontrés, c'était à la fête de Fabrice. Et bah c'est pas vrai. Non, moi, ça faisait 2 mois que je rêvais de toi. Je savais pas que c'était toi. Hein. Non, je savais même pas que t'existais pour de vrai. Moi, j'étais peinard dans mes rêves, on était heureux. Hein. Plus rien n'avait d'importance. Alors quand j'ai débarqué dans cette fête et que je t'ai vu là dans un coin, en train de danser, bah moi j'ai cru que j'étais en train de dormir. Alors je me suis approché de toi en faisant semblant de danser. Et... Non, t'as eu raison de me foutre un pain, mais il fallait que je te pince pour être sûr. Enfin, ce qui est sûr, c'est que je t'ai tout de suite préféré à mon rêve. Alors, l'autre jour, là, quand on discutait tous ensemble, je te regardais l'air de rien. Et t'avais un truc bizarre dans les yeux. Moi, je croyais que c'était du maquillage qui avait fait une petite boule, mais non, en fait, c'était un cil. Un long cil. Il est tombé de ta joue, je sais pas, t'avais dû fermer l'œil. Rien qu'un tout petit peu, un petit battement. J'étais comme un con, j'avais envie de le cueillir, de le manger, enfin. Enfin, tu vois, hein. Toi, tu me parlais, mais moi, j'écoutais plus. Moi, je regardais ton cil. Alors, j'ai fait un vœu.
Et c'est là que t'as remonté ta mèche derrière ton oreille, comme tu fais. T'as passé ton doigt sur ta joue délicatement. Hop, le cil, il est tombé. Oh, moi, j'étais fou, j'en pouvais plus, j'avais envie de t'embrasser, je te jure. Enfin, je veux pas te faire peur, hein. Je veux juste que tu saches. Je sais qu'on est jeunes, qu'on a tout le temps, mais... c'est pas une raison non plus. Il y a des gens qui attendent toute leur vie, moi j'en connais. Alors, si tu penses que ça pourrait coller, bah je suis là, quoi. Voilà. Alors, c'était pas trop. T'es sûr, hein? T'as rien à me dire, alors. Mais alors, quoi? T'as oublié de dire je t'aime.